Iqjan-agi d-ineɣlen, mačči n wiyaḍ. Iqjan-agi d-ineɣlen, mačči n wiyaḍ. Ɣef llil ad seglafen, ad xedmen axeṣṣar. Ɣef llil ad seglafen, ad xedmen axeṣṣar. Uh, ya ḥabib, ggrant-d wallen-iw ad ruɣ. Uh, ya ḥabib, ggrant-d wallen-iw ad ruɣ. Ah, ya ddin Ṛebbi, qwan yeqjan tineggura-agi, qwan yeqjan, yerna ssḍen akk, jehlen akk, surtout, surtout, ay yettuɣaḍ lḥal ma twaliḍ taqjunt, taqjunt, ad wen-tt-id-sekneɣ yiwet teqjunt, ha-tt-an yiwet teqjunt, qrib ad tarew, ha-tt-an teḥcer, qrib ad tarew d yelli-s n Bexta, mazal ussan-agi kan ad d-terbu, ha-tt-an. نقولوا جزائريين. حنا on n'est pas des Kabyles. On est des Kabyles. Je suis désolé, on est des Kabyles algériens. On est des Algériens. حنا علاه نحافظوا على البلاد. الرئيس الجمهورية على واش كان يهضر؟ على استقرار البلاد. ما راهش يهضر على التشتت. ونسب والآن السب أنه منطقة القبائل تشارك في الانتخابات التشريعية. باش d'éviter عليها كلام الماك، باش d'éviter عليها هذا الكلام كامل. لأنه حنا مع رئيس الجمهورية أنه انتخبناه كقبائل، وما نقولوش قبائل، نقولوا جزائريين. حنا on n'est pas des Kabyles. On est des Kabyles. Je suis désolé, on est des Kabyles algériens. On n'est pas des Kabyles, on est des Kabyles. حنا علاه نحافظوا على البلاد. الرئيس الجمهورية على واش كان يهضر؟ على استقرار البلاد. ما راهش يهضر على تشتت البلاد. إيه، رئيس الجمهورية تاعك، صافي، اللي قال يتنحاو كاع، ولا لا تغلط؟ On est tous des Algériens. Ah bon? ما كاش فرق بين قبايلي وعربي وشاوي ومزابي. Ah, ah. On est tous des Algériens. Mais non, si. Eh, si. لازم منطقة القبائل أنها تشارك. ماشي منطقة. باش تطيح بلاد قبايل. تاع الماك. حنا on n'est pas des Mak. حنا on n'est pas des Mak. On est des Mak. حنا on est des Algériens. Tous les Kabyles sont des Mak. بإذن الله. الانتخابات. ولاش الله نقولوا سعر الله. لأنه منطقة القبائل فيها أحرار. فيها أحرار منطقة. Ah, les Kabyles umi teqqarem aḥrar. Les bâtards umi teqqarem aḥrar. Arraw n leḥram-nni teǧǧam dinna. Ay yelli-s n leḥram. D wid i d aḥrar. Inta-ɣ-id tura kunwi, ah. Inta-ɣ-id tteryel-agi, anda d-teffeɣ akka tteryel-agi daɣen, tagi. Wi tt-ilan tura tteryel-agi? Tagi d tteryel, tagi. A wen-d-ɛawdeɣ neɣ fiḥel, neɣ twalam-d akk? Ah? Ahaw kan inta-ɣ-id tura taxnanast am tagi, ah? Aqamum am mihna, il n'est pas du MAK, il n'est pas, bon, win ur d-nwala ara, tant pis, acu nxedma, xaṭer ilaq ad nɛeddi anda nniḍen. Ẓer, gad i d-yewwḍen kan tura. Ad nruḥ ar yiwen nniḍen, yiwen urgaz lɛali, i ken-iḥemmlen aṭas, aṭas, Ali Xawa Xawist. Sels-as kan. نقول لكم اللي في قلبي على لساني، ونقول لكم أنا أفكر بصوت عالي. أفكر بصوت عالي. Putain. عندما يتعلق الأمر بأمن واستقرار. Ah, ba, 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 ya ddin Ṛebbi, yesnulfa-d awal. Yesnulfa-d awal, أفكر بالصوت العالي. Ba, ba, yesnulfa-d, يفكر, c'est-à-dire yettxemmim, à haute voix. Ba, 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 ya kada, yesnulfa-d, yesnulfa-d, yettxemmim, wa yunamagi yettxemmim. Yella wass teẓram aɛrab ixemmem. Yiwet tikkelt, yella yiwen n waɛrab, yella yiwen urumi, yella yiwen n Lamirikan. Yenṭeq-d yiwen, yenna-yasen, dɣa, puisque aql-aken-id i tlata yid-wen, ad yi-d-tinim d acu tettxemmimeḍ ɣef l'avenir. Yenṭeq-d Lamirikan-nni. Yenna-yas, a weddi, l'avenir ilaq ad yili akka, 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 yefka-d akk meḥsub des arguments, yefka-d akk ṛṛay-is, rkul. Maɛlic. Uɣalen ɣer urumi-nni. Nnan-as, a ɣ-d-tiniḍ amek yeɛni, ara yili l'avenir. I kuma s uṛumi-nni, l'avenir, l'environnement, ẓer akk iṛumiyen akk ttzuxxun akk zeɛma s winat, s twennaḍt, a sidi, bio, wihin, ilaq učči ad yečč aksum, meɛna kini, ur ilaq ara les chasseurs ad neqqen ayen, ad ikumaṣi, a sidi, bon, maɛlic. Uɣalen ɣer waɛraben-nni. Nnan-as i keččini, a si Lɛerbub, ya Lɛerbub, ya Ɛrab, ya Lɛerb, ya Ben Sdira, i keččini. Nnan-as, je pense, dɣa ttaḍsan akk, ceqqren-as akk, fkan-as-d lepri. Dɣa, amek akka, ulac acu d-nniɣ, yerna, yenna-yas, awal-agi déjà, tu penses, tesɛiḍ lepri. Bla ma tenniḍ-d acu tettxemmimeḍ. Aw, fiḥel akk ma tenniḍ-d akk. Déjà, tu as un prix. C'est des mensonges. Ça y est, acu bɣiɣ ad wen-d-iniɣ, meḥsub Marikan teskiddib, Fransa teskiddib, mais Aɛrab, ma kini je pense, yeskaddeb. Wagi tura, il pense, donc yeskaddeb. Jamais, il n'a jamais pensé. بلادي. أفكر بصوت عالي حتى أشارككم أفكاري المتطرفة. بابا. أفكاري الشيطانية. بابا. أفكاري الشيطانية وش شيطانية، روح. تقول لي أنا لو كان جيت عندي سلطة ونحكم، ندير نداء في نشرة الأخبار تاع 8. Ɣef 8, ha? نقول على سكان Lexbarat ɣef 8 i k-id-ttilin di tmurt-nneɣ, ruḥ. وخاصة بجاية وتيزي وزو. Aset, ah. المواطنين والمواطنات. Leqbayel, ah. الذين يتبرؤون ويستنكرون ويرفضون أفكار وأطروحة الانفصاليين في حركة الماك. بمعنى الناس تاع منطقة القبائل تيزي وزو بجاية اللي ماهوش عاجبهم تطرف وأفكار، الأفكار الشاذة لجماعة فرحات مهني اللي مش عاجبهم الحال، أطلب منهم طلب بسيط. بسيط. وش هو؟ Ad wen-ixdem Flytox. مغادرة منطقة القبائل 24 ساعة فقط. أعطوني 24 ساعة فقط. وخرجوا من تيزي وزو وبجاية وبومرداس والبويرة، المناطق يعني هذه كلها، وخرجوا 24 ساعة فقط. كل واحد يروح عند فاميلته ونسابه في العاصمة، ولا في وهران، ولا في قسنطينة، ولا في سطيف، يروحوا. وخرجوا 24 ساعة. وخلوا الناس المتآمرين، المتمردين، الانفصاليين الذين يريدون انفصال منطقة القبائل عن الجزائر ككل. Tura i yettfehmeɣ a yemma. Ma ulac, je comprends pas l'arabe, mais akka i yettfehmeɣ. نعطيهم 24 ساعة، اخرجوا يا الناس المسالمين. Voilà. Donc, ad wen-iqqar, Leqbayel iṭeḥḥanen, Leqbayel ibaṭaren, ad teffɣem la Kabylie, bac ad ineɣ arraw n tfamilt. Ad ineɣ ugad iḥemmlen taqbaylit. Voilà. S wacu ad ten-ineɣ? S Flytox. ونحيهم من فوق الكرة الأرضية. Ba, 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 ba. سأستعمل معهم مبيد الحشرات. Nekkini, nekk ad k-d-iniɣ, أنا نقول لك باللغة العربية وباللغة الفرنسية. Ruḥ iḥreq ddin yemma-k, lukan ad k-ṭṭfeɣ nekkini mačči 24 heures. 30 secondes ad k-kkseɣ taserwalt. 30 secondes! Ma ur k-ṣubbeɣ ara taserwalt, dadda-k mačči d Ḥmed Aberkan. Inɛel ddin yemma-k, yemma-k a yiwen rrxis, a waḥed rrxis, a waḥed lbaṭar. Déjà ur teẓriḍ ara même pas ansi d-tekkiḍ. ما تعرفش منين انت. انت déjà ما تعرفش منين. Ackun baba-k, ackun yemma-k, a waḥed rrxis. Ad tcuf am kemmini. D acu-k, d acu-k keččini? Anda neẓra d acu-k keččini? N wansi-k? Ay yiwen uṭeḥḥan, ay yiwen ubaṭar, tu es venu d'où? Truḥeḍ ɣer l'Afrique du Nord, kemmini, yiwet am kemmini, ad tmesxreḍ ɣef les Kabyles, ad d-tawiḍ lweqt kemmini, ad tcuf am kemmini. Voilà, voilà tura Aɛraben, amek i ttwalin Leqbayel ay atmaten. Bon, maɛlic, tixret-as, d rrxis, anfet-as, Ad nruḥ ar yiwen urgaz lɛali, puisque wagi ur yeswa ara. Donc, sɛeddaɣ-awen-id taqcict-nni. Tura ad wen-d-sɛeddiɣ yiwen nniḍen i tḥemmlem aṭas, i tettɛuzzum. A exterminé les Kabyles, à les gazer. Voilà. Cet homme vient d'être arrêté par la police anglaise qui a trouvé chez lui des choses délictueuses, des flyers, des anti-kabyles en général, et il est accusé d'intention génocidaire contre la communauté kabyle. Ha-t-an. Ha twalam leɛnaya n teqbaylit acu txeddem. Twalam leɛnaya n teqbaylit acu txeddem? Attan leɛnaya n teqbaylit. Safi. Gare à vous. Taqbaylit tesɛa ddeɛwessu. Nekk ad wen-d-iniɣ. Qbayel aḥrar, ya Leqbayel aḥrar. Wigi akka wen-itterfaden akiluḍ. Wigi wen-itterfaden aqendur. Ha? I ken-ittcuffun ccɣel, tettcuffiḍ-ten i lɛid. Kenwi i lɛid ki tesɛam tittcufḍin. Kenwi ttaɣet-t-id à n'importe quel moment. Dagi, ha? Mačči di lɛid kan i la tettcufḍin. Melmi k-iɛǧeb ad tettcuffiḍ, tcuf-itt. Tfehmem neɣ xaṭi? Donc, ad k-d-iniɣ la vérité. Aql-ak-id, atan tesɛiḍ problème d la police tura. Fell-ak lehdur-agi. Tebɣa ad txedmeḍ génocide keččini i tmurt taqbaylit. A wen-qqareɣ, tixret i waɛraben, tixret i yinselmen. Wigi wen-d-ceggɛen akkagi, akk ken-ttkellixen akk ccix lǧameɛ-agi, akk, wigi akk d aɛraben akk. Mačči d imrabḍen, d lekdeb. Mačči am zik. Zik d imrabḍen d ṣṣeḥ, d iqbayliyen, d Ifriqiyen. Tura mačči d imrabḍen i wen-d-ceggɛen. Ceggɛen-d aɛraben. Akit a Leqbayel, d aɛraben i wen-d-ceggɛen. Ad ken-ttkellixen. Ils sont en train de vous détruire. Rwin-awen kullec. Voilà, d ayagi sɛiɣ ad t-id-iniɣ. Ad uɣaleɣ ar yiwet n lḥaǧa nniḍen, bac akken ad teẓrem belli nekk ad s-répondiɣ kan i tqejjunt, yiwet tqejjunt akkenni, yelli-s n Bexta, tesseḍ, tettemcabi ḥacakum ar winat-nni n taɣaṭ, tessnem akk taɣaṭ. Tettemcabi swa swa ar winna n taɣaṭ, ad tt-twalim, xeẓret s leɛnaya-nwen, ma tettemcabi ɣur-s neɣ, init-iyi-d ma tettemcabi ɣur-s neɣ xaṭi. Ha-tt-a, ha-tt-a, ad wen-tt-id-sekneɣ tura. Ha-tt-a, rouler la vidéo, hop. Allez, voilà. يعطيك الصحة. هذا هو الوقت المناسب والأنسب. Mḥend n Ayt Judi. أن منطقة القبائل تشارك في الانتخابات التشريعية. باش تيفيتي عليها كلام الماك، باش تيفيتي عليها هذا الكلام كامل. منطقة القبائل، ها؟ أدينا ربي نولي قال البلاد قبائل. كقبائل. ما نقولوش قبائل، نقولوا جزائريين. On n'est pas des Kabyles. Ah oui. On est des Kabyles. Je suis désolée, on est des Kabyles algériens. Ah bon ? On est des Algériens. Tu es algérien. على نحافظوا على البلاد. رئيس الجمهورية على واش كان يهضر؟ على استقرار البلاد. ما راهش يهضر على تشتت البلاد. Acḥal yeṭṭsen yid-m ass-agi? شاوي ولا مزابي ولا، on est tous des Algériens. Ah bon ? ما كاش فرق بين قبايلي وعربي. Tu crois qu'Algérien, c'est, tu n'es pas français. لهذا الشيء لازم منطقة القبائل أنها تشارك في الانتخابات باش تطيح عليها هذه الكلمة نتاع حنا ماناش قبايل، حنا الزواف ما نشاركوش، حنا ولاد فرنسا ما نشاركوش في الانتخابات. Nous, on est des zouaves. Akka teqqarem nekkni. D izwafen. Nekkni mačči d Leqbayel, d izwafen. Ça va? Amek ara ncerk akka? Nekkni d les Bretons. Nekkni d les Portugais. Nekkni d les Romains. Nekkni d Lfiniqiyin. Nekkni, nekkni, nekkni. Ur nettcarak ara. Ça va? Ass-agi teẓriḍ, ass-agi tuɣaleḍ ad d-teqqareḍ kenwi d Leqbayel. Niqal iḍelli, depuis le 22 février, ad tgezzrem deg-neɣ. Ula d Fransa, ula d ibaṭaren, truḥem-d ur ẓriɣ ara s ansi, ass-agi diɣen, iwweḍ-d lfuṭ ad d-truḥem ad d-tinim, ntuma Qbayel. Manac Qbayel ḥna, c'est bon? Nekkni mačči d Leqbayel. Nekkni mačči MAK, ad s-nsemmi tura. Maz. mouvement des Zouaves. Nekkni d les Zouaves. Ça va? Ur nettvuṭi ara, on n'est pas algérien. Ur nettvuṭi ara. Ahat tura asmi ara ɣ-terrem Algérie, ad nvuṭi. Niqal mačči d Leqbayel nekkni. Niqal nekkni d ibaṭaren. Tura, truḥeḍ-d kemmini, ceggɛen-kem-id, weqmen-am-id ayen deg učermim-im, ad d-truḥeḍ ad tettemnikeḍ yis-neɣ, yiwet am kemmini. A taqejjunt, a tabaṭart tafuḥant, la laṣel, la nnif, la lḥerma, kemmini, a taqejjunt, muqlet-tt, muqlet-tt, ay atmaten. Muqlet-tt. Muqlet aqemmuc-is d acu yettawi toute la journée. Aqemmuc-is deg mi ara d-yekker, d tuṭṭḍa. Ya lqeḥba, lxamǧa. Ddin n Ṛebbi n baba-m, slet-as i leɛnaya-nwen, nekk axaṭer aqemmuc-iw d taqabact, slet-as axir kunwi. حنا on n'est pas des MAK. حنا on n'est pas des MAK. حنا on est des Algériens. ستكون بإذن الله الانتخابات في منطقة القبائل، لأنه منطقة القبائل فيها أحرار. Ibaṭaren, فيها أحرار منطقة القبائل. Llan ibaṭaren. نعم، ستكون فيها في مشاركة. D ṣṣeḥ, llan ibaṭaren am kemmini. Llan warraw n leḥram. Voilà, voilà tura d acu yettnadi udabu amesbaṭli. Donc ay Iqbayliyen, partagit, partagit, ad teẓrem akk. Ilaq ad yaweḍ akk ar iqemmac n ddin n Ṛebbi-nwen akk akken tellam. Ad yaweḍ akk belli kunwi d irgazen, belli la Kabylie, la Kabylie tezmer i yiman-is. Tamurt taqbaylit, tamurt taqbaylit teǧhed. Tamurt taqbaylit d les chars, d les kalachs, d les mitraillettes. Nutni sɛan-ten, sɛan-ten akka deg ifassen-nsen, nekkni nesɛa-ten daxel-agi. Nif-iten di kullec. Nesɛa les chars deg idammen-nneɣ. Nesɛa les kalachs d allen-nneɣ. Nesɛa les Simonov d imeẓẓuɣen-nneɣ. Nesɛa ddreɛ d ayen, d ikumyan i ɣ-d-ceggɛen akkenni, amek i sen-qqaren akken, les moustaches. Nesɛa kullec. Ičefčufen am wigi, ibaṭaren am wigi ad d-ruḥen, ad d-awin lweqt yis-neɣ nekkni. Akut a Leqbayel, donc ad d-iniɣ kan, vive Ferḥat, ḥuddu ḥunu fell-ak, aql-aɣ yid-k, Mass Aselway, melmi k-yeɛǧeb, nekkni aql-aɣ ad nberreḥ, ad nɛeggeḍ, ad d-nessufeɣ afwad-nneɣ, ad d-nessufeɣ. Tanemmirt-nwen akk i kunwi, vive la Kabylie, vive les jeunes, vive akk, ḥareq ddin n Ṛebbi-ines, ḥareq ddin n Ṛebbi n yemma-s n win ara yernun taduli ass-agi. Kkes taduli, ḥareq ddin n Ṛebbi-k. Kkes taduli, kkes taduli, c'est bon, dayen. Iban, ruḥ ad tɛeqleḍ gma-k, ruḥ ad tɛeqleḍ Ḥmed Aberkan, ruḥ ad tɛeqleḍ Ḥmed Aberkan. Ur ttɛeqqal ara Ben Sdira neɣ Amir DZ neɣ Ziṭuṭ neɣ ddin n Ṛebbi. Ruḥ ad tɛeqleḍ irgazen, ruḥ ad tɛeqleḍ ugad i k-issakayen. Tanemmirt-nwen, aḥuddu ḥunu fell-awen.